Unit-unitnya Bin Ilyas keren-keren sekarang teman-teman. Sudah ada basurinya semua. Al-Mu'min. Dan ini Al-Kahfi. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTubeku Pandoyo Putra teman-teman. Siang hari ini, hari Selasa tanggal 23 Mei 2023 teman-teman. Di depanku sudah ada beberapa unit, atau lebih tepatnya ada 9 unit armada bis pariwisata dari PO Bin Ilyas Bogor teman-teman, yang membawa rombongan dari SMK Amalia 1 dan 2 Ciawi Bogor untuk berwisata ke Yogyakarta teman-teman. Dan di sini ada 5 unit yang terparkir, kemudian ada di sebelah timur sana teman-teman ada 3 unit, dan ada juga unit terbaru dari PO Bin Ilyas Legacy SR3 teman-teman. Di sana ya, di paling pinggir sana ada yang unit terbaru dari Bin Ilyas. Nah, kita hunting armadanya sampai berangkat dari parkiran ini ya teman-teman. Ikut terus videonya sampai akhir. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, serta nyalakan notifikasi loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel YouTubeku Pandoyo Putra pastinya. Let's go. Oke teman-teman, ini dia siswa-siswi dari SMK Amalia 1 dan 2 Ciawi Bogor yang sudah selesai berwisata di kawasan wisata Gua Pindul teman-teman. Nah, sekarang kita lihat lebih dekat lagi unit dari PO Bin Ilyas pariwisata ini, yang selalu beda dari POP lainnya teman-teman. Biasanya kalau PO Bin Ilyas itu, iklan dulu teman-teman, ada unit bis dari Antafaya nih, konvoy. Tiga unit teman-teman, baru tiba kayaknya ini di Gua Pindul. Kembali lagi ke PO Bin Ilyas teman-teman. Ini dia unit terbaru Legacy SR3 HD Prime Ultimate Edition teman-teman. Rilis 5 bulan yang lalu dari Karoseri Laksana Ungaran teman-teman. Dengan warna abu-abu dan juga livery yang kamuflase kayak Sweet Class teman-teman di samping kiri kanannya, dan juga di tampilan depan sudah ketambahan variasi teman-teman, sudah ditambah variasi seperti armada bis Bin Ilyas yang lain kayak pelindung itu ya teman-teman. Ini sasinya Hino RN 285 teman-teman. Rilis dari Karoseri Laksana 2 unit bulan Desember yang lalu, dan ini aku baru ketemu yang 1 unit teman-teman. Yuk kita dekati unitnya. Seperti ini teman, tampilan dari depan, dan ini sudah ketambahan variasi pelindung seperti ini. Ini nomor lambungnya B047 teman-teman. Dan ini
Bisa teman-teman catat untuk reservasi apabila pengen menggunakan armada bis pariwisata dari PO Bin Ilyas. Legacy SR3 HD Prime Ultimate Edition. Cakep. Tampilan samping kanan seperti ini teman-teman. Nah ini dia teman-teman, ada beberapa unit yang sudah dipanasin, menandakan bahwa sebentar lagi unit dari PO Bin Ilyas dan juga rombongan akan atau akan meninggalkan kawasan parkir di kawasan Goa Pindul ini teman-teman, dan menuju ke tempat wisata berikutnya. Ada B22 Al Mukmin teman-teman di belakang yang SR3 ini, yang mungkin sudah banyak yang tahu. B22 Al Mukmin ada terowongan basurinya teman-teman. Ini siswa-siswinya sedang persiapan menunggu bisnya dipanasi dan juga nanti langsung naik ke unit bisnya teman-teman. Dari SMK Amaliyah Ciawi Bogor. Kita jalan-jalan di sekitar sini teman-teman. Di sini atau di depan sana ada unit dari Bin Ilyas juga. Ini kurang tahu nomor lambungnya berapa yang depan ini teman-teman. Di sini ada satu unit. Ini teman-teman, bodi Legacy SR2 ya, HD Prime. Nah ini dia teman-teman, tampilan dari depannya unit B029 ya. Biasanya kalau Bin Ilyas itu selalu ada variasi-variasi unik, kayak topinya 2 atau bandonya 2 atas bawah, dan juga ada belalainya yang ke atas itu ya teman-teman. Tapi mungkin kayaknya sudah dilepas. Sekarang all unitnya yang di sini sudah nggak ada belalainya. Di sampingnya ada Universitas Semarang nih, 2 bis, pakai big bis sama yang medium di belakang sana teman-teman. Yuk kita bergeser ke parkiran yang sebelah sana teman-teman. Masih ada 3 unit Bin Ilyas. Nah ini dia di sini. Di sini 2 unit ya teman-teman. Dan di paling ujung sana ada 1 unit lagi. Nah ini dia teman-teman, Hino RN 285. Jadi semuanya sudah ada variasi tambahan pelindung di bumper depan ya teman-teman. Itu yang berwarna putih, ada logonya Hino. Ini bis 4 sama bis 3. Ini nomor lambungnya B015 Al Kahfi teman-teman. Ini juga ada basurinya. Tuh, B015 Al Kahfi. Jadi ada 2 unit Al Kahfi sama Al Mukmin, artisnya dari PO Bin Ilyas yang ikut rombongan ke Jogja ini teman-teman. Al Kahfi B15. Unit-unitnya dari PO Bin Ilyas. Oh ini ada wiper atasnya teman-teman. Seperti ini ya. Siswinya sudah menunggu di area parkir. Ini dia yang terbaru, juga sudah terpasang basuri teman-teman. Ini sebentar lagi diberangkatkan dari kawasan parkir Goa Pindul teman-teman, menuju ke tempat wisata berikutnya. Kita nantikan keseruan dari konvoi 9 unit armada bis Bin Ilyas rombongan dari siswa-siswi SMK Amaliyah
1 dan 2 Bogor. Persiapan teman-teman. Dia bis 2 teman-teman. Ternyata ini yang Legasi SR3 persiapan teman-teman. Unit-unitnya Bin Ilyas keren-keren sekarang teman-teman. Sudah ada basurinya semua. Cakep unitnya, cakep. Al-Mu'min. Berikutnya teman B27. Tidak ada basurinya teman-teman. B26. Oh, ada. Oke, hati-hati semoga. Nah, ini dia teman-teman, bis ke-6. Take off. Dan ini Al-Kahfi. Oke teman-teman, 9 unit sudah meninggalkan kawasan parkir Gua Pindul ini. Semoga selamat sampai tujuan berikutnya dan sampai kembali ke SMK Amaliyah Ciawi Bogor lagi. Terima kasih yang sudah menonton sampai akhir. Sampai jumpa di video-videoku berikutnya. Mohon maaf bila ada kekurangan dalam pembuatan video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.